Kulas linya gaw, may buntag ni mo gaw. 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 Good morning, Tejura. Kinsa may nag-birthday. Tejura? Kinsa may nag-birthday. Diriga ako. Among silingan, si Kinsa Jocelyn. Jocelyn. Si Jocelyn. Jocelyn Pathog. Jocelyn Patalinghog. Opo. Pareha dahil mo pangalan, Jocelyn Saison o Jocelyn Pataling, Josephine Maday ka. Jocelyn Marco. Josephine. Tejura? Josephine Maday. Pareha mong gwapa. Pareha. Gwapo good ang DJ na mo po. Istorya niya akong apuhan, no? Inday Josephine, si Dodo, si Lolo PJ ni mo ni. Kumusta ba ka, Day? Good morning, Lolo. I miss you, Lolo. Ay, miss you too. Unsa may lingaw ni mo din ha karon, ha? Ay, nagtutog dinuguan in town, Tejura. Oy, dili Ay, man Lolo. Ano, makalimot man ka, dili man ko si Ligiran. Si Lolo PG, magkunin mo. Lolo PJ, man. Inday! Inday! Lolo, nagkarinderya, manggugudiri, Lolo DJ. Ay, ano? PJ? PJ, Pedro og Juan. PJ, mao nang hinganlan ko og PJ kay gi-English na Peter og John, P og J, Pedro og Juan. Pedro. Ngayon kay ka Lolo oy, sa imo ang katawa. Kabalo baka day nga mag-80 anyos na ko puhon. Kasinta na ka, Lolo? Mag-80 Grabe. na ko, pero kabalo baka mo labyo gihapon. Labog, Lolo, kaluya. Dili, ay ka nang ka. Mo labyo gihapon. Mo labyo gihapon. Dira, ano ni Lolo? Day! Kabuang yun. Unsa may baligyan mo diha sa imo karinderya? Dinuguan, Lolo, pansit, og kanang pakbet. Pakbet, wala kay baligya nga kanang tinapa nga gibutangan ng itlog. Last ni Lolo, amo na sudan. Mao gani na, kanang tinapa nga butangan ng itlog. Pete, labiya. Nakatilaw na ka na, day. Ang usap Lolo, butangan, nagkuhan ka ng karaganing alamang nakatunan na Lolo. kanang itlog nga gibutangan og uyap nga gibutangan og itlog. Unsa may Lolo, nahimuot. Gagaw diri Lolo, basta imuha si Aida Dinopol. Aida Dinopol. Aida, istorya ko na ko si Aida. Aida! O Aida, istoryahon da ka ni Lolo PJ. Aida! Mayo buntag si mo, Aida. Pagpano ka ni Lolo. Aida! Mayo buntag ni mo ni Aday. Maing buntag. De, si Lolo PG ni mo ni Day. Buntag Lolo PJ. Kikod sa man mo ni Inday Josephine. O Lolo PJ, maing buntag. Ikod sa man mo ni Kuan, ni Inday Josephine. Ay, first cousin may Lolo. Piskasin mo. Kung sa may paborito, kasudan ni mo di ay na Josephine, Inday. Dinuguan PJ. Ay, dinuguan na. Gibutangan na ni mo og espada. Siling. Oo, Lolo PJ. Pete. Kami nagluto dire. Pete labi aday. Ayaw palabi kayo og kaunan na kay ako dili na ko palabi ana kay nga akong tuhod in tawon. Siguro man may nagluto ko. Di ba pagkay kumkaon anak ko Lolo PJ? Pero nindot kayo na day labi na ka ng mga dinuguan sa Ilocano kanang pinauga. Paborito kay kana nako.
Pinaog. Lami yung bitaw nga na. Asa may lami diha day kanang pinauga o ang basa-basa. Ang basa-basa. Ang ganahan day kag basa-basa kontra sa pinauga day. Oo, ganamas gunahan lang. Lamian man yun ng basa-basa. Murag kalabasa inday. Day! Oh, nanak ko dire. Oh, sige na, kay base nagdadaghan pa kag customer. Mayo pagkisa to'y pangalan ni mo, si Aida Dinopol. Ay, tinungkol pa talinghog. Ay, Aida Dinopol, patalinghog. Sige, Aida, magamping ka Sige. kanunay, ha? Sige, bye-bye, Lolo. Bye-bye!